Perkenalkan, nama gue Ariel. Gue adalah NPC Indo yang sedang bekerja di Jepang. Ini cerita gue. Makan es krim di Jepang sampai sakit tenggorokan atau batuk-batuk. Day 5. Hari ini gue beli es krimnya di Daiso. Harganya 100 yen atau sekitar 11.000 rupiah. Es krim kali ini lumayan terkenal juga di luar Jepang, yaitu Yukimi Daifuku. Pas pulang kerja tadi gue bareng sama senpai, terus gue minta rekomendasi es krim. Dia ngasih rekomen Yukimi Daifuku ini, tapi cara buatnya di microwave dulu 10 detik. Awalnya gue ragu, karena nggak di microwave aja udah lumayan lembek mochinya. Tapi berhubung karena gue penasaran, gue coba deh. Gue coba dan hasil memuaskan. Krimnya masih dingin dan mochinya kerasa banget kenyalnya. Tetapi es krim ini ada kekurangan, yaitu habis dalam 4 hap. ご視聴ありがとうございました。